Mwancho mworigeria ho Getembe TV na gokwandire andonsia sore naende gokwarigania ase kionga chinsa inyobot kubwarero asenchira yobo ikirone tariki na yamo mutinyu mutangani umwaka uyu gabwechiro bere 25 no gosaba kwaninga no gendete kwegokia ne 20 gendete ya Getembe TV asembe kransa bono getunya ko batogo sanga asobo ikirano hari abariki baito ba mangana batwariganirie kurase mambiare ngentambe na kurase chinsemo au horgongoro garwa gusie county ya Kisii ne county ya Nyamira wekachi county chance ya 45 na ibere nchenkoro kwa Clinton Ondigi director Abigail Nyanchama kure studio akabere narogocho kombat sebot ko bwarero kwene kya merugine chibicha ngochara century rengi kranseke obenento ikomwere. Karibu sana mwanchu mworigeria bone kionga chinsa nya senchira yobo ikirano togochaka kurwase nyumba yobora ya State Lodge ase county ya Kisii asomura ibwense ya Kenya Moske William Ruto hatwarete nkwana ya bene yogosio ko mwaka bwechiri bubere 24 na boigo okoigoro mwaka mu yabwe chiri bubere 25 asanya teko gakonyora libagario kwegera emiroberio ya serikali na boigo kokendra kubagania abananchi baba batoreru kire serikali ya Kenya kwanza irigite kwikirania emiroberio asobonge aso mwaka 2025 egati yabara ikuru asorogongorega hanemone county ya Kisii county ya Nyamira nechi county chonsi chietana inorogongorega kuru asense megani go baikranete asobotkobo bokwarigania humwako yiga umuya muri kito Daniel Ontiri nwarenga sense meyo nabono otwarigania robot ga senchira yobo ikrano nase nyumba yoborai ya State Lodge yegotoka ime ye county ya Kisii asobotkobo hiralero morai bwense Dr. William Samoei Ruto Omwega bogokoro mwaka no gochaka ko mwaka moya wechiri bubere na 25 uyu manyakaine buna State New Year's Eve dinner uyu hasentunde ntangane kigima okoleka hasi county ya Kisii omwego yoboigo ni wikirenwa nabarai bebirengo aho kurwa sorogongo ruagusi ni chi county chietana ine nabwaziri abaragwa no mwaziri wechisemi Moske Migoso Gamba mbunge webunge ya Kuria West Moske Mathias Robi mbunge wensemo ya Game Moske Elisha Odhiambo Ulia Onyatike Moske Tomodege mbunge webunge ya Nyaribari Chache Moske Zairi Janda Muimendrepwe county ya Nyamira Moske Jerusha Mumanyi Uliawe county ya Kisii Moske Donya Doris Aburi mbunge webunge ya Kitutu Chache North Moske Jafeth Mukayanya Kundi mugavana we county ya Nyamira Moske Amos Kimuminyaribo Ulia we county ya Mobei Moske Gladys Wangam Mugavana we county ya Migori Moske Ochilo yako egati ya barai banda bange habwaso bwamo obaikirana aso kumwaligania morai bwense asorogongo rwagusi boigo kwaligania omwaka moya heroic determination aso moyego yigali bagali nene ligolirwa aso gukora masabo usaberense ya Kenya obosio bumwaka moya amatera yo kumerendia Nyasaye ngambi ya muno Nechinga kecho murai bwense Dr. William Samoei Ruto oralia ogochaka ku mwaka senchira ya bene 6 5 4 3 2 asenkwa nae umurai bwense chinga kiasanga nabali kyamangana igatayabuna umwaka wechibere na 24 nigo bwate amangana mange kolende mbale no gosemelia uno mwako igano chigotwaro buya gendro obwanchani no mulembe. In 2024 our nation faced serious challenges and great difficulties, yet we did more than endure. We stood together in unity, worked with determination and overcame all the obstacles. Because we are Kenyans and indomitable, courageous, and enterprising people, unafraid of hard work. Because we are resilient champions who strive to win and face every challenge with dedication and stamina, we achieved progress despite significant
difficulties. Omentabuna hase kekiga abera service oene kiria magendero au egatiabo gochakia kumoroberio wa affordable housing uyo konyera haso gokenia ogoitinyana kwa bantu hasi chinsemo au boigo gokinya mabaga yemeremo hasabasae uchakia umoroberio muya bowenia o taifa kya egati ya magenderanda mange na igo baraye wae mbogenderete koene kya obuya au Rights we have made against terrorism, banditry, cattle rustling, cybercrime, and other offenses will not only be sustained, but will continue to be enhanced going into the future. Egetambo kerekiga kyogo chaka kwa igoro mwaka asorongo ruwa Nyanza nigo kiago kia baraia bange. Egatia baba gavana abo bago keregetambo kerekiga na kuoraria omochaka numuya bukubwaterana ilio kwene kia magendero. Your Excellency, tumekushukuru sana. Kwa sababu vile imesemwa hapa, hakuna siku sisi kama wananyanza tumekuwa na hii New Year celebration. There is no time. Hata mimi, hii ni wakati ya kwanza mimi kuingia kitu kama hii. I've never attended anything like this, to be honest with you. I've been a leader for over 13 years elected. And this shows the drive you have for the unity of this country. We have come here in the spirit of friendship, in the spirit of working together, and in the spirit of encouraging leadership at the top level by His Excellency to find us united so that it is easy for us to work together. We may have our own perspectives of issues, but let us call it bipartisan. Tusiangalia kama uadui. Ukiwa unapita karibu na hapa, because you know, ukitoka Kuria, ukitoka Mabei, na kuomba ukipitia pande hii. Na ukipita, unatingiza koti kidogo vitu ikikuwa mfuko ya mbuga kidogo. Ya pili, napenda vile wameanza kuunganisha hii nchi. Na ubona bikoba ibite na utukuna kwaberari unateba toye minje tuciye bari ariya sto gutamira na bambara uno bakwimigire guciga ayiba ikirega na bayikira baro guciga ono tociara ryekera baro twe minjire twage cigwe korumate minute korumata bagambe bari bande abantu bayito tusiye ono baro bara none kirugase gasa bantaba bakara bacire no bayikarazeta ayigo kwemijanga yogo cigojega no dali kwemije. Asense mwende abarayi kurwa sorongo rogusi ni kubasingirira kubolia magendero. Egati abo kogaligwa wepale nene ya kurwa Kisi kugenda Sotik kwagachirwa hereri hasi kaunti ya Nyamira egati ya magenderanda mange. Na muno hayo marayi wense humosike Ruto araletie chingaki kireneta sorongo ruwagusi omwako eta. Ukianza program zako zile unafanya, tunataka SGR ile tunasema itapita Nyamira. Tusaidie kubeba mizigo yetu kutoka Kisii, kutoka Kisumu, kutoka huko kwetu huko Kuria inapeleka Mombasa. Kurubadrege daseni kiagatembe kurega se nyumba yoborai ya Kisii. Meye kaunti ya Kisii letera nenguru kwa Daniel Ontiri. Memono murikito Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yobo ikerero mwanchu murigeri atotigarita se tari yo yumuraibu ense William Ruto nigorit kuri rero hanyara ko baga kurotota igati ya magendro ayogendreta sorongorega hanemo na magendari anyatuko baga kobekarigena ryo musingi eyamo ya magendro ayo ne cancer center hiya kagere ko gachwa ase bunge nyari bari chache ase countyga asomuraibu ense anyara ko baga goikrana se chinsemecho nako nyara ko baga ko imurunganiria ekubwatikana ne enchira emirobirega ndatekwane ko koraboniga niga nyara ko baga kurogo tindi go chiaso munyakonda huyo oetwe ekonda yoko ene cancer center inkwa gachera nyara ko baga kobeke mirobirio yoko ene kiabuna maganda nacho kwikirana inde ko bakonya abamenyi borogongorega muri kito Sam Miyanda no roboti rwa senchire wikirana Omurai wense Dr. William Ruto niga sangete nabarai anene mono borogongo rwagusi asomoyega bogochaka omwako moyega oikerantwe no murugi bo murai wense Rachel Ruto amo nabarai bande wangu
tuje hapa sote katika hafla hii. Wakati nimefika hapa jioni ya leo, wananchi wa hapa wamenikaribisha na nimefurahi sana. Buna muntu onde bwensi okurotota emiroberi yaye kumanya ase yaikeire omorai bwense nigo arototete amagacho bene yokurwaria oborwere bwa kansa magacho era omonyene abegete rigena rio musingi kerabwate etaro yaye asorogongo rwa gusi emetie nyene yaetire. In fact, PS issue the last warning for these ones 40. In the next there's a side meeting. Yes. There's a side meeting which has been planned for third. Yes. Which is 2 days from today. Yeah. Right. So in that meeting, who is going to come here? I think I'll now have to. Asogokumia kwaye nigo obwagachi obotaraikirana ebirengo biganirie nonya korengana nere chibesa chonsi chiakaniru chigotenera obwagachi obwe asebono arurire ogokurera ogotindigo chia asaba contractor bali batari gosegeta emiroberio ya magenerero. This is unacceptable. This is unacceptable. So you will get a final warning, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor, so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel. You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of thing. Because you've been paid all the money that requires. There is no pending certificate. There is no reason whatsoever why this project is not on. So, Dr. Ruto nigo alire eira yochigwikirania chira alietugochia asaba Kenya na igo tagochigwanchira onde bwensi otari kubwatesia emiroberio ya magenderero gochia ase aba Kenya. Very many contractors like you who are letting us down, and we will not allow them. This is the year for delivery. This is the year that we must get everything done the way we have planned. We've laid out all the plans. This is the year for Bamba between Akombe. So just tell your big boss. So PS, you be here yourself on that. Yeah. So. Kuripoteria egetasini kia Gatembe TV, Nchensam, Miyenda. Gemano murikito Sam miyenda no roboti rwa senchira yobo ikarano togosuka bosio mwancho murigari yabono gotikana ne taro murai bwense togoso ase county ya Nyamira ekiraba menyi kurwase chinsemo ao bagandratego chengera bose baine kya ogo chengera emega ao hayo kwarigani omwako mu yabwe chirubere 25 nigo gati yabamenyi kurwase nsemo yewodi ya Bosamaro hiyo gotoka ase bunge West Mugirango ase county ya Nyamira banyara ko babago ikirana ase ekanisa yege Catholic ya St Joseph's Enchoro ase umusasiroti we parish ya St Raphael Rianyagemi Benedict Omare anyara ko bagakuro kuboria gochia saba ibori konekia bunango ikaransa bare na bana babo chinga kechiga na kobeka bose kobeka ebirenga biri barigetie gochia goikirania asoma koiga umuya 2025 nigo boigo baruro go saba gochia se chiamate ao konekia bunango cha baramo kobeka emeroberio heriera cha konekia omorembe na konekia onsi ali barache kobeka bune birenga byo goikirania umwako yiga ngoikiranara senchirengia Fatgad Gisemba muri kitokoro ase county ya Nyamira na roboti rwa senchari bwikirana Chingaki abakenya bagochengera umwaka omoya bwechiri bubere na 25 nigo boigo abange basangirikana ase chikanisa ao buna enjira eyemo yogwa kabuya ase ogotambuka umwaka Kurwase kanisa ya St Joseph's Enchoro Catholic Church nigo umusasiroti omanene bwe parish ya St Raphael Rianyagemi Benedict Omare aboririe abakristo chingaki baguchengira nere buyakira oyomo gwikirania emiremo yaye ase eyamate. Mwaka ukianza mzee kana watu wa familia kana mama kana watoto waambie manifesto yako ni gani sasa eja wako aujute ndogo mzee umwako chake umwako ngi mtata kwa useme umwako tutafanya chini umwako mwana naro kwa college tutafanya kazi gani hiyo pia tuangalie serikali za familia family is like government family ne ngate uonda uondo gomo kubotelera kuna rasilimali za familia
wase chunga familia vizuri. Hapa kaka na mtu geka. Unajua Father ametuambia umoja ni so tuendelee kuanzia na umoja, kuanzia nyumbani tukija mpaka hapa kanisani. Na kwa umoja sisi ndio tunawaombea muendelee kuwa na umoja. Boigo uburirie abaibori baria bagutumia amariogo yobutindia baitange kurwasi abana buna injira eyemo yogukinia abana bogosemeria angio. Umwaka so mwaka ni gotokule. Tuna bakomri abana bali kuigwe, abana bali gore bugere. Akini ali kuigwero. Tuna bakomri abana batusi. Aibe ko mwori aibe yo sina yosi. Ya mirado tungi. Wajino mukaka mnoko materama wale ko bakora chimioro wale ka kugadia no himeko rumise wala watsi na ne mani ngatiye no ngana ngara de ye wala ule no ule ka ule ya wala ta no usul gedi kata ka ko awara ule kono ka nara le no ne ke no ne triki ki chokole na ni jamura ara le ka anu se chimioro ar si bole ngatiye ko ata ka nyoro bakora ka ukine ko ko Kurwase ensemo y'abamenyi b'ekenyoro ekyo kya enchoro nigo barorekanire koro kya ugutago kiwa kwabo ase eserikali ase ugutaigwera okwemurungania kw'abasae ase omwaka oeta eng'ana yairerete okurubekana ugutindi kwenekiwa njoyongo kwana ego nkoro ugwiri kuredi mamanye undimu korwa ase kenyoro gya nchoro osamaro muna bono omwaka muno rioeta igore ngo mwaka umube mono muna bana baika bange mbabete bagusiria magima nekero bagusiria karo bakwandamana kori gwa toeto bwoba oikarero chinkoro jetu kitanya kuira na bogo Rieta njeni nyaboko nyanja sengirita ikaranja sende ase serikali yaitu baligereria abana baitu abachensi nakuvuga mono abaibori bande nkorera bali bakweumi abana baba baborete wetero kurubikana uko batamanyiria asira berete igo tugusaba serikali yaitu ekere kora abantu baye ira abantu korengana nichire chiri barierete abana inchi chinyare goikerana chionsi ase omwaka oyo nigo nabarabwo baganirie ayaiga kurwase eserikali samarieta nenkurukwa Karen Kimamainda serikali yaitu yabona ebintu byamentire mpaka nturi konyara abana chishukuru fees nturi konyara bono igo tuigwete ne serikali yaitu nyore ndiri yanja oyo minto Ruto aimoka tokeranirie bintu byonsi pi atuiyereria amagori aturigereria abana baitu atochipasa libuya elinda abana baitu bagende sukuru nkurugwera nikirworoko ebintu ebimentete ase school fees chonse echimentete ebitabu ebimentete nturi konyara ntoganetie ebitabu bicha ase sukuru bikonya abana baitu ekogera ntuna abataka nturi konyara kugora bitabu igo togochandika konyora ebesa iko tokonyora obokong'u ase eng'encho tokogenda chikonda twakora tokonyora nyumba neganetie Kingo reporteria Getembe TV kurwa ase kenyoro ekeiga kya enchoro ime ye wade ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Mfatigad Gisemba Mbiamano murikito Fatgad Gisemba na roboti rwa senchira yoboi kirano kurwa se county ya Nyamira togoskabosio mwanchu murigeri abono tigatonya ariko togoswana kumurikira ari aenegetiwe haso mwako eta bwechiri bubere meronge bere nene asabari kibaito ba mangana banyatwa bakwira na magega na kurigeria ayega onsi turachakira kubwatikana no kurobekana okokwa enekiwa nekiombe kya basai ya genzi asokorigia kugikiria hemiroberio ye serikali eyo etariko mokonya umwananchi kawaida na bigo kugikiria serikali asobo koreri bwaye butari obuya nigo murikito Brian Nyakundi hanyarete kobaga kurigeria okurobekana okokwa enekiwa mwaka 2024 okokwa irete umurai bwensi akenya muskula muruto okorigia gokorera amonjoria ya serikali yae na boigo okurobekana okokwa irete egati yabasai gosiria amagimabo ase chinchira chobo tutukanu turategera roboti rwa senchira yoboikirana ensi ya Kenya nigo itanya gutwara okurobekana buna kuria kwarorekanete omutienyi ogatano limo goika omutienyi ogatano na kabere omwaka bw'echiru 2024
chiribu chiaba Kenya anene mono ekegoli egeke kemanyikaine buna Gen Z ase emechie ao imeyense ya Kenya ase okorobikana gutanya korekana uko gwachage twigwe maega yomurai bwense umusike William Ruto kogania komenta ukona chwa kwebango aswe omorobilio orogetwe buna finance bill. She uses to travel ajipange ametuharibia economy. He must go. Ruto, you must by force. We are not pleasing you. We are not pleasing you. Must go by force. Nigo boigo abantu barekanete goichanira engana yobokurumi imeyense ya Kenya abwase bamuganetie omurai bwense William Ruto kurwase ekerogo kyoburai bwense. Chitariki 25 chiomotienyi ogatano nalimo omwaka bwechiribwe 2024 bantu abange ubalenge kurobekana nigo banyare tokosoa ase amagacho yebunge enene egento kyeirete ensemo yaba Kenya abo baswete ebunge yo koraswa nabo igo abande gosiria amagimabo. Eserekali yomurai bwense William Ruto igatugutarare omuswada oyo bwechibesa o finance bill kolende okorobikana kokagenderera koena kigwa korengana nabarwaniriri bobwene bwa mwanya bantu nigo bagoteba buna nigo gwetania abantu 50 nomo basiretie amagimabo nabande gwetania 50 kubekwa byara n'abanyanyimbo goikera bono niga abantu naboigo ebyombe ao bigenderete kubolia obwene bwe chifamily cy'abantu basiretie amata yabo konyora obwene bwabo naboigo kugania eserekali nene otebya abakenya obwene igoro yamagendero egokora gose buna chibesa cy'abakenya chigokora emiremo murara kebaso oyo ole omuwakili nigo abeire oyo mu bw'abantu abubeso kirie na kubolia abakenya kubwatirana eliokoenekia obomo bw'abakenya eliokoenekia buna eserekali yabatebirie abakenya alionsi baganetie komanya. Guys, this is the Diani White House project. The Diani White House project is under construction and is also generating more jobs and more opportunities. These are the opportunities. Hii nyasi, hii ni opportunity A, opportunity B, opportunity D, opportunity C. There's been progress on the side of the people, but no progress on the side of the government. The people have become more enlightened. They have become more willing to transcend from their tribal lines to come and join together as a nation and fight for change. Omurai bwense omusike William Ruto nigo alireira yogo cyakoenekia amaonchurulio imeya serikali yae abwase bono atebire buna omwaka bwechiribwe 2025 nigo rabe omwaka bwokugendereri amagenderero achakirie. Brian Nyakundi, Getembe TV. Bemano mbrikito Brian Nyakundi no roboti rwa senchira iyobo ikerano mwancho mulegero kiragono to wika umweria sense mentangani ekionga chinsanye to skare tokora na sensemo ya kabere yekionga chinsanye to chikunyaga wato kukendra gosanga amange. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, hygienic kitchen and dining area, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, skating, modeling, debates,
scouts, and inspiring music programs with adequate training equipment. Our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2025 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658 659 for more information or to book an interview. My name is Dylan Musa. I'm in PP1. I love my school and my teachers. Welcome. My name is Kaden Zabangwen. I'm in PP1. I love my school and my teachers. I welcome you to our school where we learn and play. Timiza School. Discover your best. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwere yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyiko yarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaliriga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumo cyobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroya nda manga yale ngo mubero nenta manyete na wenete asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia sana naenda mwanchu murigeria ase kionga chinsa inye asensemo ya kabire tunyara ko batogosanga akugandra gosanga amange nabono tukumurikira siasa chiorogongorega rogusi echichene kiwa asomwa ko yetabwechiri bubere merongevere nene muri kito haro nototo nanya tukobaga kurigeria ane mono siasa choko ngusanana egati ya barai ane mono bari bare ase ebunge ya county ya Kisii na boigo e county ya Nyamira nabono tuarga ne robotoriga asenchira yoboikira Omwaka bwechiri bubere na mirongo ebere nene nigo ayenekia amange kuba muno asinsemo area ya gisiasa ase county ya Kisii nigo mokonyi wa mugavana omutike Dr. Robert Onsare Monda anyorete asa kongu na koba kagwa kwa isiko gwetera ase chikura chebunge county yuo na boigo elia ya senate igetambukira ekiondigo kirete Elijah Bebo gochorwa kwirali bagalia yabuna omokonyi wa mugavana we county yuo Omuswada bokumurusia bisi omutike Monda nigwegetubwe butyo webunge ye county wetera somo msiwe wodi echoni omusike ukirivusio cha oiboigo manyekanite buna embande
Boigo nigo ebunge yo ya temete komurusia bisi omuwasiri bw'abakoreri gose administration oyiboigo onyarite kobaga kunganyiwa gochia asense mu chigosori abasae amonege koro musike Dr. Alfred Ndemo egento egati yabamusie bameretie naigo omuswado yo okayoligwa ne bunge ye county yo magayaye Dr. Alfred Ndemo nigo aetigeti emeremo weka omonyene Totigalete ime ye county ya Kisii nigo omuliki we county yo gose county secretary James Ntabo nere aetigeti emeremo asinjira kyokwenekia amaboli amange na ase county ya Nyamira mugavana we county yo Musike Amos Munyeribo nigo nere anyora kwamereria ogotindi korwa ase gatia baraibe county yo nalibo nigo anyorete asakongu magayo muswada gwikuba bosi we bunge ye county yo ase akonyekerete munwa moli mega yo muswada yo ko yoligwa Wazikuburwa ogosira korwa ase abamusiye emeronge 22 abo banyateka bagwaka ekura yo kumurusia bisi libaga batakire koba abamusiye emeronge 23 elio anyare korusibwa abisi wetira aso muswado yo magayaye omuspika bwebunge yo ya Nyamira omuskeno kokero nere niganyorete asakong asanyorete kwamereria ogotindi me bunge yo wikira aga kwa isiko ye bunge yo Magayaye nigo ebunge yo ye karansete inse yo boraibuaye omwamsiebwe godi ya Kiabonyeru omuske Vincent Penecha na komuchora omwamsiebwe godi ya Ekerenyo Thaddeus Nyabaro goira libaga hali ya eno kokero gona omonogeli omuye bwebunge ye county yo omwaka oyo nigo bete kokwenekia amange kolende omwaka ogocha 2025 gosubo 2025 nigo boigo oraeneki amange ayuturaji kumulikana ase oime elimo ase linde kolengana huna arachi wateka Aaron Ototo Nyangiri Getembe TV Bienvenido murikito Aaron Ototo norobotirwa senchira yobo ikirano mwanchu murigari atogoska bosio nabono murikito Sam Miyanda nere nanya tukoba ga kore na magega na koringoria na korigereria esabari yoboraibwage siasa yayo murokonyi bo muraibwenso mukoro muske Rigathi Gachagua oyo aso mwaka oeta o 2024 hanyara kobaga konekia amange oiko kurusigwa kwaye abisi buno mukonyi bo muraibwense omutangani ense katiba enyi mwaka bw'ekirubere na 10 ase ense ya Kenya Obochori bw'omwaka bw'ekirubibere 15 Geoffrey Rigathi Gachagua agachorwa koba omujumbe bw'ebunge ya Mathira asabete ase ntunde ya Moyoka inse kiama ya Jubilee asobochori bw'omwaka bw'ekirubibere 22 agachorwa koba omukonyi bw'umuraibwense to you the Kenya Kwanza running mate candidate my brother and friend Rigathi Gachagua ase chikampeni chobochori bw'omwaka bw'ekirubibere 22 iyo yamubwatira ntyo muraibwense Dr. William Ruto bakarorekana koba amo irikwenekia obonchereria ase serikali eyo kurengana nabo ya oringe embe mono nene mono ase nsemo ya uchumi. Watu ya Chaka Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na soko hapa wanapata pesa, ukawafukuza ukawapeleka pahali hakuna biashara, ukajenga leri ukatumia 3.8 billion na kazi ya leri hiyo ni kubeba mafuta ya Rubes ya familia yenu kwenda Nyanyuki. Kitariki 13 umutinyo kianda birabu bagasoa abisi. Deputy President in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya of the Republic that I will diligently serve the people, discharge my duties and perform my functions in the said office. Amatukaba matangani magega yogoswa abisi tabeta yo muremba asenge ncho yo kurobekana kwenegitwe no muraibo komereria serikali Raila Odinga yo konengana nere batachoretwe asinchira yobokiranu. Wa Kenya si mbuzi yako, Kenya si mbuzi yako. Bwana Gachagua wakasema maisha Aisha metu nkayi embure ya chagete kumuitira Rigathi Gachagua korengana nababwatani baime mono bo muraibwense Dr. William Ruto igo yarenge buna Professor Kithure Kindiki nero renge koba omukonyi bo muraibwense kurende tianyarekana Rigathi Gachagua agachorwa koba omukonyi bo muraibwense ngakiywe. Mheshimiwa Kindiki, kama kuna naibu wa rais tuliyekuwa tunamtafuta katika taifa letu la Kenya aliyesema riziki kama yako imefika haikufika.
obuhamate bwaye no murai bwense bukarakana gutwara emechando anene mono ni garuchikaine gutwara orwembere riko chia asensemo ya Mount Kenya yoka getambokire ononya nabo kiaruchikaine si ndio? So parashina hakuna mtu atafungia nyinyi kuja kwa rais. Si mimi niko. What is the problem? Kuna shida. Rais anapenda watu ya Kajiado na maendeleo ya Kajiado tutajenga. Hiyo barabara ya Ilasiti. Sisi ni watu wa uhusiano. Na sisi ni watu wa asengakia ya mo Rigathi Gachagua na yanagatia serikali ya Kenya Kwanza nigo yaringi kampuni yabali abarete to muchango monene asubu wiwe serikali ya Kenya Kwanza wikakairuka serikali ya shares. Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa ngaki yari ruchorie kagorigia Gen Z gintu kirete ukutukutirware kumuswada bw'ikibesabu mwaka bw'ikirubire murengo bere nanye naboigo okubutwa kwa waziri b'ingakiyo Rigathi na kutwarite egeikaro mbarabare nabariki b'ekinyumba cy'oboraria egetambokero nonya nabo kiero kikaine gutegwana no mutanganyoye wikera gatebekana kobanga na bwate okoboko aseri ruchiri ya Gen Z. Propaganda and schemes to undermine leaders and those you don't agree with. I want to say in conclusion, this is a time for reflection and action. And we need to take immediate steps, as the President has guided, and I'm very happy, to engage. Rigathi akabeka emetego ase nyumba y'oborai ya State House. Emetego nonya nabo itakorete gasi wikira Raila agaswa ase serikali ya Kenya Kwanza iwe omurai bwense arogetenga broad based government. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila bahali nimeweka, na niko na watu wako nipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwaona. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi. Magega yukubabuta egasi aba waziri bengakiyo murai bwense William Ruto akabareta aba waziri barenga babwatani bo murai bwo kwamerire serikali Raila Odinga egento nonya nabo getamugo geti Rigathi Gachagua. I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Onesmus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. Etarike ya moyo mutinyikomi mwenge mtuse agachia ase bitabu bya historia yokoreta omuswada boko murusi obisi omukonyi bo murai bwense abajumbe chimibere 90 yomo bakabwatisia omuswada ywe. No mercy from the jury. His Excellency Rigathi Gachagua has insulted you before Kenyans. I urge you to rise up to the occasion. Uphold all the 11 grounds. Asentunda ya kabiri ababunge chimibere 53 noyomo bakabwatisia omuswada boko murusi Gachagua nonya ochita sebunge ywe kwegerera korengana nerichiko. The House want to urge the House that as we move to this stage, you remember we said at 5 the Deputy President had been assigned 2 hours in accordance with the standing orders. The standing orders say not more than 2 hours. So he may exercise to spend the 2 hours or less as he wishes. Secondly, once he finishes, then the majority leader will take the... Omuswada oyo ogachia ansebunge ya Senate orengana nirichiko lyo mwaka bw'ekiribibere 2010.
Rigathi Gachagua agaikikina gyugutanga Senate tegendera n'ebikaro by'okumurusia abisi egento nonya nabo getamo konyete abaseneta bagakikura asiri mocho erimo korengana n'erichiko akanyorekana gotwara amamo chatano egatia 11 anyara toko bagakomochigwa egento kirete okogenda kwayenka. Now the result of the division is as follows. Charge number 1, ayes 54, nays 13, abstention 0. So the high ayes have it. Geoffrey Rigathi Gachagua akabeka historia yakoba omukonyi b'umurai bwenso mutangani magega yeri chikorio mwaka wechiri wibere na 10 kurusigwa abisi kuripoteria egetaseni kiagetembe TV Njensam Miyenda. Mwancho murigaria negati ya ria bariki baito ba mangana baene kirebuna mbachiko komanya senchira yobo ikirana ndemo nemeroberio eria nyarako bage ko eneki wa asomwa ko eta o 2024 nando mwancho murigaria igana chiko gendra litukuria ankyo ase murikito polikapo karanera cheko baga kumurikira muroberio we company ya Adani no kubwaterana kubo tutukano egatia serikali yense ya Kenya na buge company eri ya India ya Adani ya nyatokoba egekwera abana inchi kwenekia okurobekana na boigo okubwaterana okukanyara koba kogotuguterwa na bigo ntushunya koba tokumurikira ama onchoria ase baraza ya bawaziri asomoske William Ruto anyara koba gakora maonchoria ase baraza iyo yae asegeka kie insegeka kie myaka ebiro nyara koba gakora maonchoria ase chintunde isato no bego tochikurigeria okubwaterana kwa gesiasa okukwarenge mamincha na ebirengererio bya bange egati umuraibwense moske William Ruto umuraibwense Kenya mokoro mheshimiwa Uhuru Kenyatta na boigo umuraibo mabwazimio la umoja One Kenya Alliance mheshimiwa Raila Amolo Odinga gotuskare gendra gotengera ekionga chinsa ibere ne chinsa nyase enchira yobo ikeroni tukoria ankyo ochikomanya igonsi kwenda tugukora sense mo ekionga chigosori murikito Dan Muzungu niga komanyinga korwa se ekionga chigosori bimilano bya onda tikap nigo byanyara ko babiguika omweli ritukoria rero ase chitimu ochanya ko bachiko gosoria anemono ase ensemo yabanyaroka nigo etimu ya Gesusu yanyorobo bui ekerobo igensemo yabamura ebimeno bire byanyara ko babiko ne kiwase etimu ya Kyomiti yanyara kuikorwa chigori bire ase eyemo ni timu ya Friends kiamo kama aboige keminano kende nigo kyane ke timu ya Mesabisa byanyorobo bui wegoria yamo ase ekero barenge ko gosoria ni timu ya Masaba tigaturanyora oroboturwa senchero wikran nje coach ya Friends Agirumbi amona safe timu ya Friends agirumbi ya sana abire 2-1 tuwakirunda timu ya mono aso support the talent mashinani sina kimodewa timu Udrini Friends ngwate tiplea tia na mashabiki na racha kwenye support arudi kwenye support kwenye agirumbi ya mono bado support timu ya Friends Kadoja uja kwa mekionda ati do promise dinga ntokole bya mono and the friends do promise dinga indore ya comeback onere captain ya Friends asi chesere friend ya lero gente katani kabisa to wake ronda tinga bya mono kiagera nero tukwata ko boko nero begete friend iga twanyale gocheza chitim chage teigoro igo talent njega mashinani mokore moko gweli ogeli inchumu mashinani talent njiroro biamo coach ya Mesabisa ama ene mwarure na mazoezi ngokonyali mazoezi to kwenda kurumande ipaka mande nagia kwera tuwa nyaodru bubirero onyabwali ngoboke bubino bubu asa igo chitimu chitiko chukomana na intu ebangi turaba kongu sana ake zoezi tutane mwakani asante timu ya Mesabisa jigande bunanga team beni akabune coach ngenda kara kinara kata bunanga abamuraba barakiri omwesimi wabunanga amba ageto mupira bo basi bakalenda kombe kelia sengima eri tukoria kabere yare ngeri chief friendlies courtesy of Natica mipira ya Crimea rantu abate ladies au ba game ntangani de game chindenchi akusato buna friendlies egemo ntu abate yo muiso ne ya Mesabisabi against Masabo baba bakobwa Mesabisabi yabwa 1-0 naba muraba yabageta amazoezi igo tuwamenyerenga amazoezi ngwa kanara
bono reo na riangeri tukori omweri ekarenji friendlies twabwate twa actually a total of 8 matches iboronye na rero inye aso we prepare aso mwako yo 2025 aso ndati cup kikira chikoba December omwako yo twachakire bono twasegetire vijana bachira aso bonge begokiri twabere mipira twabachi zawadi nkenke asengenje yokobwa nono lyokobugu nkonyora renge zawadi asengenje njuto ko bilivunga abantu tukaba bamo basanga kirege keke kero tutegetige ndo gikorokunga the winner takes it all tutume the winner yanyora keke no nero kwa moyo ndali next time ago chatatama bono twabasegetire bonse ngoso abara sama zoezi asomwakoyo erinde tonyorana se egekombe kenene kigocho Mwanchumo rigereria nobego kurwase ensemo yende nigo nkumanyigwa timu ya Arsenal nigo yanyorere obubwi bwechigorisa ase AMO kero barenge kogosoria ni timu ya Brentford egosori yebiminano via English Premier League na boigo timu ya Arsenal nyara ko bakego skaigoro koika ase enamba ya kabere ase omubaro bwechitimu echigandrati gokori ya ase ligue yo ya English Premier League. Of course nobotko bono obotangani obonande boigo bwabero buya gochasa batioterea be timu yo ya Arsenal musana no mweshimo Anton Kibagendi akomanyinga timu ya Arsenal onyege gochikobwa chigosorisa to chirebosio kubwatkana no bubwibwabo bwarero nige timu ya Arsenal hera chie korarigwa konyar kobage koira obonyankongo bweligue yo ya English Premier League obo etaranyar kobage koira ase angegeka kiemiaka emerongeberega ya edre kwikira gomwancho murigaria no tugikira omweri obwekionga chinsa inye ase nchira yobwikira nongo gwakira mbya muna sogo sangana into kurutoka chage twikira boniga na bigomba kira mbya muna bariki baito ba mangana bene kyabuna nko ya sangeri baraigonsi na kwene kyango yakira ni bara ase nchira rengia Abigail Nyanchama kure studio ya kabere ne rombwate sia kwene kyamari gine chibicha ngo chara ase nchira rengia mwancho murigaria ngo kuganira mwako moya ore bwa maseseni na boigo bwa magendro o 2025 njeni gonkoro kwa Clinton Ndigi twarabotko buya na bigo gendra kwego kene meroberia gendrete ya Getembe TV.